mangké sané mamurda Orti Kuning. Kuning. Kuning ané ningalin ragané. Om Swastiastu. Rahajeng semeng pamiarsa sareng sami. Titiang Kendi, kacunduk malih ring Orti Kuning. Inggih ida dané, dina mangkin tiang pacang maktayang orti sané pinih anyar. Inggih punika indik yowana sané maling buah kecubung. Sané ngranayang yowana punika punyah. Selanturnyané yowana punika kaplaibang ka rumah sakit sané nampek ring lokasi kejadian. Aduh, sini guminé. Belum ada yang udah denger, loh. Itu pas aja ini. Jauh sekarang udah. Jauh, udah, udah. Ya, aduh, aduh, aduh. Enggak, pas, pas, pas. Ya, jauh. Jauh, ya. Nah, aduh, pegang aja dulu. Minyak apa itu? Aduh, luar. Kacang, ya. Ya, punyanya. Punyanya. Mana ada punya? Kén, Pak Ijan. Kén punya. Dur nasi tegal sih, satu ya. Taruh buluan gadang, ya. Betul. Betul. Wah, wah. Ya, apa nih? Secara buluan ini kan ada nasar. Oh, buluan apa ini, Bang? Buluan gadang. Buluan gadang. Tapi pada gua ada ikan salah. Wah, dua ada ikan nih. Nah, narsik. Nah, ikannya dia dua, nah. Tiga, Bang. Saya, jangan. Ini yang kedua kan, anak dua. Oh, ngapain malu? Ngapain malu? Jangan. Jangan. Enak. Ada masuk nih, ada main nih. Ada kecamatan nih, si betah nih, si sempat nih. Sempat. Sing, tapi jalan lah. Sing yang ngelang-ngelang lah. Sing. Aduh, kenapa saya? Ini, Mas. Nah, sakit. Tulung, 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 tulung. Gus, Gus, saya kan, Gus. Kan Pak Gus ini. Bikin maling gini kan. Jadi Pak Gus ini. Wadah, ini racun. Nah, ini. Ayo, rumah hati ini. Soleh-soleh, lah. Pak Toko, bin, aduh. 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 Mbak Ti, kéto. Beli kopi penguat pesek. Aduh, jeg nawang. Dia kopi si Bali nih, Nak. Iya, Bang Ale, ini pasti sugih nih. Aduh. Kopi nih, kopi nih, kopi nih. Adonan kopi lan genis sané dahat becik, kaasikiang rasa sané sampun kaloktah. Ah, né mara kopi. Kopi penguat pis. Three in one, lega rasa. Tempat orti kuning sané sampun ring lokasi kejadian. Wah, halo, halusinasi. Nah, daon nih, daon. Saksi laki-laki. Ki, siapa nawang pun? Ada ya. Oke, tiang. Saya sujur pun caranya pun. Jadi pane kan. Ini apa ya makan ini kan sini? Punya sami itu. Kene kene cara rambutan, rambutan gadang, buah gadang, rambut. Ring tegal tiange niku. Kan sing isi sepenggot. Isi sepenggot, sepenggot, punya. Iki pun, gue saya jauh balik kok. Iya, jangan mati. Terus aja kan sekarang aja terus. Panjang nak. Ten manduman itu. Wah, buluan kadén tiang itu nak dua kali biasa. Jangan manduman. Mas, sedurung Gus mamalih buah punika sampun kuning nih. Efek samping buah punika apa? Wah, yén tiang jang kadén tiang men buluan gadang, dalam sajam. Rasané asam manis. Men timbang-timbang Gus sampun uning efek samping buah punika napi? Jan, nah tiang kadén tiang nang makan buah itu nang dua gang niki lemah niki. Aduh, utah-utah nih kadang. Aduh, dalam yang kadang lemah ya buah itu. Kadén tiang dua kan. Sampun wénten korban nika kalih nika, Pak. Men sampun napi nika tindak lanjut Bapaké? Tindak lanjut tiangé. Niki apa nak wénten dua korban, tapi ke tindak lanjutnya ya, tetap sing ada nih, lain apa ya nih, tetap sing ada yang balik, sing ada yang makan, sing ada yang lengkap. Sip, oke. Nggih, suksma antuk Bapak Jero Ketut. Sané mangkin, inggih, asapunika nika informasi sané polihang tiang ring TKP, indik galah waliang titiang ke studio. Inggih, suksma antuk Lolita ring TKP. Ida dané sareng sami, wantah kadi asapunika orti sané prasida atur uningayang titiang. Cutetnyané, iraga nénten dados ngemaling, mangda nénten nunggu sengkala. Titiang nunas geng rena sinampura yéning wénten atur titiang sané nénten manut ring kayun. Puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi.